Tá Jakarta fléimmuid an ghuí agus trón na gcuiche. Leis an cuí nach líb céir is gcuí an. Wa te sé is gcuí an ná ag bogó aonad sta fuór go te, nacha? Wel, tá muid go duine beag an níos múne faoi trón na gcuiche. Leis, mas cuí nach líb an lehanana bhí muid brenneir an tuaisceart agus an deisceart, an tíorthar agus an tairthar. An sin fléimar má tá gcuí tíocht an tuaisceart gur gcuí a dua atá gceist. An deisceart gcuí neas, an níorthar sinní an gcuí níor agus an airthar sinní an gcuí an nair. Leis chuir gás gúil an gcuí I tíocht an tró seo. Cén gcuí tá sin tá sé tíocht I níor agus tá sé tíocht an nuas an tuaisceart gcuí a dúamh chomá. Le chéile sinní an ghuí I níor a dua, má go sí tíocht I níor agus a dua an ghuí I níor a dua. Mar sin, má tá an ghuí I tíocht an tró seo, ghuí níor agus an ghuí neas le chéile, an ghuí I níor a neas. An sin má sí tíocht an nair a dua, mar sí tíocht an airthar agus an tuaisceart, an ghuí an nair a dua, agus má sí tíocht an airthar agus an deisceart, an ghuí an nair a neas atá a gceist. Ceac go leor, trón na gcuiche mar sin, má tá an ghuí tíocht an nuas sin seo, tá sain go bíní an ghuí I níor a dua, mar séidean an ghuí níor a dua mar sin an íor thuaisceart. An tíorthar agus an tuaisceart, an ghuí an níor a dua. Ceac go leor, má tá an ghuí tíocht níos an seo mar sin, tá sí séide is an ghuí I níor neas atá an, mar sin tá sí tíocht an íor dheisceart, an thuaisceart agus an dheisceart. Nis tu go dáin begaíonna. Bid go a dáin se clúistí hánaí, agus cára se seolín faoi seo na gcuiche, faoi fólam faoi seo na gcuiche. An ghuí. An ghuí a dua, bíonn sí crua, is cuireann sí gruaim ghuine. An ghuí a neas, bíonn sí teis, is cuireann sí rá hialta. An ghuí a nair, bíonn sí tirim, is cuireann sí siuc tíche. An ghuí a níor, bíonn sí fial, is cuireann sí iasc I líonta. Nis, meas tú céim fá go gcuireann an ghuí a dua gruaim ghuine is go mbíonn sí crua. Wa breanna muid a grinne agad seo go bhfeiceadh muid cé as a bhfuil an ghuí sin I tíocht. Tá muidin seo tá éireann seo, agus tá ghuí tíocht an nuas an tuaisceart, an nuas an fol thua. Mar sin tá sí gana bheith fuór nach bhfuil, agus ní má le mór an daoine ghuí uair mar sin. An ghuí neas mar sin bíonn sí teis, is cuireann sí rá hialta. Wa breanna ríist, tá muidin seo, agus tá an ghuí neas tíocht I níos ón Afric, agus I níos ón agin Atlantach, agus an Spáin, agus an Portugal, agus tá go leor isce I gceistin seo, go leor faragaí, mar sin bíonn sí teis. Chomáile sin, tá sí tíocht ó éráid he. An ghuí an nair bíonn sí tirim, is cuireann sí siuc tíche. Wa breanna ríist, cé as a bhfuil an ghuí an nair I tíocht, a sí tíocht an seo, sí tíocht an nair thar an mhórraoin, agus an rúis, agus machchan sin, áiteach I fuór, agus chomáile sin ní mór an isci gceiste seo, mar sin ní sí cho teis. Agus an ghuí níor bíonn sí fial, is cuireann sí iasc I líonta. Sí sé tíocht isteach ón agin Atlantach, agus sin ghuí a cháirn le iascarí agus mar sin de. Wel, tá scuinis, cé as a dagan trón na gcuiche agus cén cin ghuí a hagan an tuaisceart an deisceart, so an íorthar agus an airthar. Tá sa gí freisin, má tá ghuí tíocht nuas an íorthar agus an tuaisceart gur ghuí níor a dua atá gceist. Agus an ghuí is coitianta tá aonn seo, ná an ghuí agus níos an seo, an ghuí I níor I neas.